ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯁꯂꯥꯏ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯖꯗꯨꯅ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏ ꯃꯉꯥꯡꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯆꯦꯡ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯌꯥꯏꯃꯨꯅꯕꯤ ꯃꯧ ꯑꯍꯨꯝ꯫ ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯨꯅ ꯇꯤꯟꯅꯖꯕꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕꯤ ꯃꯧ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯧ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯡꯂꯦꯟꯅ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤ ꯃꯥꯟꯗꯤ ꯃꯥꯟꯗꯕ, ꯑꯃꯅ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯃꯅꯝꯗꯤ ꯅꯝꯊꯤꯕꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯃ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯪ ꯇꯞꯄꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯂꯩꯃ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯧ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤꯒ ꯂꯩꯔꯥꯡꯒꯅ ꯃꯤ ꯂꯥꯏꯀꯤꯗꯕꯤ ꯃꯆꯤꯜꯁꯨ ꯈꯔ ꯀꯟꯕꯤ ꯃꯕꯨꯛꯆꯦꯜ ꯄꯤꯛꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯃꯅ ꯃꯤ ꯉꯝꯖꯗꯕꯤ ꯏꯪ ꯇꯞꯄꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯐꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯠꯇ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯣꯡ ꯈꯣꯟꯗꯨꯅ ꯉꯥ ꯐꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤꯒ ꯂꯩꯔꯥꯡꯒꯗꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯥꯕ ꯄꯥꯝꯕꯅ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯗ ꯈꯣꯟꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯇꯥꯟꯈꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯉꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯥꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯃꯗꯤ ꯑꯐꯥꯕ ꯈꯔꯗꯣ ꯂꯥꯏꯅ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯔꯨꯛ ꯇꯝꯕꯤꯕꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯣꯟ ꯈꯣꯟꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄꯗꯨ ꯈꯣꯟꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯉꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤꯅ "ꯋꯥꯔꯦꯗ ꯁꯤꯗꯤ ꯉꯥꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ, ꯀꯥꯔꯁꯤꯔ ꯂꯩꯔꯥꯡ, ꯑꯇꯩꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯂꯨꯁꯤꯔꯥ?" "ꯍꯣꯏ, ꯑꯩꯁꯨ ꯋꯥꯔꯦ, ꯑꯇꯩꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯅ ꯐꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯦ." ꯑꯗꯣ ꯂꯩꯃꯗꯤ ꯋꯥꯏꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯦ, ꯉꯥ ꯂꯩ ꯂꯩꯇꯦꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯦ, ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯇꯞꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯣꯡꯁꯤ ꯈꯣꯜꯂꯒ ꯂꯩꯌꯦꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤꯅ "ꯏꯕꯥꯅꯤꯒꯤ ꯂꯣꯡ ꯈꯨꯈꯣꯟꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯉꯥ ꯐꯥꯗ꯭ꯔꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯂꯩꯃꯗꯤ ꯐꯥꯔꯝꯃꯅꯤ." ꯂꯩꯔꯥꯡꯅ "ꯆꯦꯟꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯊꯔꯣꯏ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ ꯃꯥꯅ ꯐꯥꯔꯝꯗꯣꯏꯁꯦ꯫ ꯑꯦ, ꯉꯥ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯐꯥꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯂꯩꯃꯁꯦ." ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤꯅ "ꯍꯣꯏꯅꯦ, ꯀꯩ ꯉꯥꯅꯣ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯏ ꯃꯤ." ꯂꯩꯃꯅ ꯉꯥ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯐꯥꯕ ꯎꯕꯗ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤꯒ ꯂꯩꯔꯥꯡꯒꯗꯣ ꯀꯜꯂꯛꯇꯅ ꯖꯣꯝ ꯖꯣꯝ ꯂꯥꯎꯅ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯆꯣꯡꯊꯔꯒ ꯂꯩꯃꯅ ꯂꯣꯡ ꯈꯣꯜꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯪꯈꯣꯟꯗ ꯈꯣꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯃꯗꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯇꯞꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯣꯜꯂꯒ ꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯂꯩꯃꯅ "ꯏꯇꯥ ꯑꯅꯤ, ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯦ ꯇꯥꯈꯤꯒꯗꯧꯔꯦ, ꯌꯨꯝꯗ ꯀꯥꯔꯁꯤꯔꯥ?" ꯂꯩꯔꯥꯡꯅ "ꯉꯥꯏꯈꯣꯍꯦ, ꯅꯪꯗꯤ ꯉꯥ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯐꯥꯔꯕꯅꯤꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯀꯥꯅꯤꯡꯂꯝꯃꯅꯤꯌꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯉꯥ ꯃꯆꯥ 4-5ꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯥꯗ꯭ꯔꯤꯌꯦ." ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤꯅ "ꯋꯥꯔꯦꯗ, ꯐꯥꯁꯨ ꯐꯥꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯀꯨꯝꯅ ꯀꯨꯝꯅ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯇꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯑꯣꯏꯔꯦ, ꯉꯥꯒ ꯈꯤꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅꯤ." ꯂꯩꯔꯥꯡꯅ "ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯗ ꯅꯠꯇꯦꯗ, ꯑꯩꯁꯨꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯂꯩꯃ, ꯀꯔꯤ ꯉꯥꯅꯣ ꯅꯪ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯉꯥꯗꯨꯕꯣ? ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯏ ꯃꯤ." "ꯄꯨꯛꯂꯥꯎꯕꯤꯅꯦ, ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯎꯔꯦ ꯏꯇꯥ, ꯑꯗꯣ ꯃꯝꯗꯧꯔꯦ, ꯀꯥꯔꯁꯤ." ꯂꯩꯔꯥꯡꯅ "ꯍꯣꯏ, ꯀꯥꯔꯁꯤ, ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯗꯥꯎ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯏ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦꯍꯦ." ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤꯅ "ꯏꯕꯥꯅꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯗꯦꯗ, ꯂꯩꯃꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯂꯩꯃ, ꯅꯪꯒꯤ ꯉꯥꯇꯣꯡꯒꯣꯜꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯒꯦꯅꯦ." "ꯏꯁ, ꯄꯨꯛꯂꯥꯎꯕꯤ ꯅꯠꯇꯕꯁꯨ ꯉꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯎꯔꯤꯌꯦ ꯅꯪꯗꯤ." ꯂꯩꯔꯥꯡꯅ "ꯍꯥ, ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤꯔꯣ? ꯀꯗꯥꯏ ꯀꯗꯥꯏ? ꯍꯩꯃꯥ, ꯍꯣꯏꯅꯦ, ꯅꯪꯗꯤ ꯉꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯥꯔꯝꯃꯤꯅꯦ." ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤꯒ ꯂꯩꯔꯥꯡꯒꯗꯣ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯉꯥ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯀꯜꯂꯛꯄꯅ ꯂꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯇꯧꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯗꯒꯤ ꯉꯥ ꯂꯧꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤꯅ "ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯉꯥ ꯐꯥꯗ꯭ꯔꯕꯀꯣ? ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯣꯔꯦꯜꯁꯨ ꯏꯆꯥ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯒ ꯆꯔꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯦꯟꯕ ꯇꯥꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯉꯥ ꯈꯔ ꯐꯥꯔꯕꯗꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯌꯣꯜꯂꯒ ꯆꯦꯡ ꯈꯔ ꯋꯥꯟꯒꯦꯅ ꯈꯟꯖꯔꯝꯕꯅꯦꯕ." ꯂꯩꯔꯥꯡꯅ "ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯗ ꯅꯠꯇꯦꯗ, ꯉꯁꯥꯏꯁꯨ ꯆꯦꯡ ꯂꯩꯇꯗꯅ ꯌꯦꯟꯗꯦꯝ ꯃꯔꯨꯗꯣ ꯐꯨꯠꯂꯒ ꯏꯆꯥ 4ꯗꯣ ꯄꯤꯖꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯏ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯂꯩꯃ ꯍꯣꯏꯗꯤ ꯃꯗꯥꯎ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯏꯗ, ꯃꯥꯏ ꯅꯨꯄꯥꯅꯁꯨ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤ, ꯊꯕꯛꯁꯨ ꯐꯩ, ꯑꯉꯥꯡꯁꯨ ꯑꯃꯈꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯤ, ꯌꯨꯝ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯄꯥꯟꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯕꯁꯨ, ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯔꯥꯁꯨ ꯍꯦꯜꯂꯝꯃꯣꯏꯗꯣ." "ꯀꯥꯏꯗꯩꯅꯣꯗ ꯏꯇꯥ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯁꯨ ꯅꯥꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛꯀ ꯆꯠꯇꯕ ꯀꯨꯏꯔꯕꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯏꯗ, ꯏꯆꯥꯅꯒ ꯃꯕꯨꯛ ꯆꯥꯎꯕꯅꯦ, ꯆꯦꯡꯅꯒ ꯂꯩꯇꯕꯅꯦ꯫ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤꯕꯨꯗꯤ ꯉꯥ ꯑꯆꯧꯕꯁꯦ ꯌꯣꯜꯂꯒ ꯆꯦꯡ ꯈꯔ ꯋꯥꯟꯕ ꯐꯪꯂꯅꯤ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯈꯔꯗꯤ ꯐꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯂꯥꯡꯊꯛꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃꯅꯤ."
Thazamanbina nangna wasanabasina ado ita leima ngasi nangna phariba nga mayamdo ita leirangga ibanina iroiduna naibaduda nga singdo makok ngaubadai nangna phaba ngamlibaniko leirangna sinine okna nilaga lamhuina mana thai hairise ninbana ita ibanina wana saru sayang na khai ninba ahawbana ita leimana tumin laurambai wani Thazamanbina adui hayadi ita leimagi ngase ekhoi ahum yenafam thokpani thoktrani ita leira hoi yenafam thoi andubu ita leimana wakhal tadana ekhoi ni hekta lobasisu luna tinaribanina nungaitedana hoida nangna haidu chummi aigi isa chara helabasu magidi soidraga loire Thazamanbiga leirangana afabi saduna kosikot kotana ngangba waduna leimado nungaitraduna magi pharakpa nga singdo moi ahum yenarami aduga khulni yoraktuna moi anido yam harauna mayumda changkhirami masi ngasina ahanbasu oiramde nongmasu moi ahumdo labukta phaukhunba chatlami madudasu moi anidi amana khunba ubada chongsin chensin phauga phajana amata khulamde aduga leimadi tapna munna yengduna mathanda phau charong dama khulami leirangna phauga amata tadreda ita Thazamanbi hoi tadi mi ado ita leimadi kaida lehorage madi ada kayada tapna phau khulinune asibu khunbu khunjalo leirangna ibanina labu kayano phau charong thiraga la ise si phauba sangbai se maning koiba ngamde aduga Thengu donglo chaliba ita leimadi karibu khulamdoi noida nangna hek ngang thorakpasima ado ekhoi ahumbu kamai tawne phau charong su tade yumdana ching lehodrisiga leirangna khangreda ekhoi ahumgi nupa singsina mathong chada banga oiramdana wari punsise moina khara subanomba kanba tangandaba oiramlabadi sumaina gaisu waram loidabani Thazamanbina ado leimagi nupadi subanomba kalihe ibanigi nupadabu katan subaiwani subanomba kalena karidabu thabak surige phamungda kumlaina chudana adum naraga leiraga hoine sisu ipureba phataba makhal amani ne ado ita leimagi thomokse mana yawana lumna thanglaga laibasibu karibu yawbujano leitum oiramniye ita anise yam harauna phamlaga leiribasibu phau charong yamna khulumgadaba malida Thazamanbina amuka nokninglak tawreda tu sikhakta khunda ngairiye wabadine khuazade wabaisiga hairabadi phau sangbai aniga khunbaga chap hengmane aduni ado nangbu kayam khulagi ita leima aigidi thomoksima thale ita ado yumda karase haibro khunki se haibro ita anibo moi aniduna ha karino haisibo nangdi kamaina chaukraba thomokdoma pikthana khuliba aduga ekhoi anina tangkhai phawa phana khundriba leima nangse ekhoi aninadi ingtapseyena yam luna nushina khanbani adubu nangne ekhoi anida nabuk yamna phattaba amadi yauri karigino ita anina adumaina engonda hairibadubo aibu ngasi phawbada ita anida kari akaiba tawkhrabagene Thazamanbina chumdro ekhoi anina hairise ekhoi anina wana koisen chendana koithi thiraba phawba thomokse thannaba phau charong amata khunba ngamdre aduga nangna thanta tumina damada khulaga leiramliba natro leirangna nangna haida chummi ita leimana ekhoi anibu nata makni khanna nuksiba oirabadi phau charong yamna tare ita ani khunmina se lawana kawrakpa ya hebanida aidi noi anina khulam laga chakhiba labukdagi ngaktani kaino aina khulhori baside makhoi anina yare nabukjalda phajana khangjare ado leima phauda ita ekhoi anigi chara amamamdi pirakadabani ko piraktrabadi nang tinabadane mabuk phatabi ita habdo oidoini leima do
Mata anina hairakpa wada mana karisu haiba ngamjaramde. Aduna matam pumbada thaja manbiga leirangana leimadagi sathokpiba lauthokpiba hehek tawbirami. Leimagi nupaso amaiba kauduna layengba ngamdabana naba phatana yam sona adum leirami. Aduna leimana warabasu wana nongmagi afang bathabak suduna piklibi masanupiduga mapuroibagagi layengnaba sen khare khara tumina tungsilami. Mapuroibana Leima nangse onthokna wajaredako aigi anaba sina khara thuna hek naba pharaklabade kharasu pharamgadabaniko sukha pharoidaba oiragana sidokhibana hena pharabajane karino moi mapana ngangliba waduba aina asu wana hotnaduna sen khara tungsinjarise moi mapagi anabado yengba ngamnabane amaiba kauduna yengbu yengba ngamlabadi moi mapagi anabadudi yam thuna phakini nangbu hegi anabase layengnaba sen ka tungshiliba oireko aina bu naba phaduna thabak chatpa ngamlabadi nang amuk hana phau khunba nga phawa chingda chatpa loina to halanida ado nangbu sen bu kayambu tungsinjaragene khara adum tungsile moi mapa chayol amamuka ai sing chanduna yonba ngamlabadi konarani khangdreda leima nangna imungi chanaba supu aigi layengna basu hona isana pisigi maning thungna basu to wabana bu loiramani dako aine heknaram drabade kharasu faramgadabani ko yare ke dawrage yam ka hena khanjin biurano yumpan minarabadi angamba mateng pangna batabani aduga ibani di thamoi masak khangnaraga yam nusinana yumse panmina kibane haibase moi mapana kaubiganu ko ai kaudini leima ado isa thoidi karaida lekhrage mawa makholga dadri basibo ngasai khai sanarubagi ra kaino uhara male tumli ado moi mapa ai chingdagi singkhara yalukhige ai chayolsigi manungda kaithalda puraga yonaba singmapun kunsu handaba yadabani aha singmapun kun haiba ngamdori brane leima hayengne nangoi namunarakani ko naroye narabasu moi mapana naba pharaga oina najarage nabirano aina hausi matam sangna naduna leibase isagisu nangisu yauna punna hekta narabane aduna noi ani dine sukna nabe yatre adadi nangbu chingda nata ani duga punna chatmina duina tro hoi mani moi ani su thobu thola amani ado leima aidi nangi nata ani gi mabuk chalse kaya sengdaba male aduna ne moi ani dagi nang khara haina singna chatluko mi tani ba ado aise lukhi ko moi mapa isa thoina hogalaga charawan janaba chaka alu afutbaga thanam labani horel pija biramuko hoi ado leima mam jingaida yumda halaknabadi tawko leima mata ani duka chingda singchanba chatkirami ching yobaga mata ahumdo magi singpun phanaba singchanarami mata ani dudi waba tandana areba singdo pangchanda chansinduna singbun thuna phadana potharami aduga leimadi phajaba mina pamgadaba singthiduna chalami thaja manbina atayda leimana ibani dagi helabasu singchanbagi matang simadi ekhweni na heli he hoi adumadi chummi ibani di ngasaina singbul phaduna nung aina pothaduna leiribani aduga leimadi hojik phawba singbul phadri haibani da o leima nangbu kayang walige singbun phadawri ta thaja manbina ado ita lera nangbu kaithalda yonaba singbul kaya bu surage aigidi 10 di suri aigisu 10 suri ado ita thaja manbia leimagi singse ibani dagidi hena phajabadi mali he mana phajarasu kaithalda yonba matamdadi mamal chap manaida mana pangbagi phajaba ngakta thijabagi wani
ꯍꯌꯦꯡ ꯌꯣꯜꯂꯝꯗꯥꯏꯗ ꯐꯠꯇꯕ ꯁꯤꯡꯈꯩꯅ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯌꯦꯞꯁꯤꯜꯂꯒ ꯈꯔ ꯐꯖꯕꯗꯨꯅ ꯃꯊꯛꯇ ꯍꯥꯞꯈ꯭ꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯕꯁꯤꯕꯨ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯏꯇꯥ ꯌꯣꯟꯈꯤꯒꯗꯧꯕꯁꯤꯡꯁꯤꯕꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯏꯇꯥ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯌꯨꯝꯗ ꯀꯥꯔꯁꯤꯔ ꯏꯇꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯀꯥꯅꯤꯡꯂꯕꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯉꯥꯏꯕꯤꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤ ꯃꯤ ꯑꯇꯩꯒ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯅꯊꯟꯗ ꯆꯤꯡꯁꯤꯗ ꯊꯅꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯗꯧꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅꯕꯨ ꯏꯇꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯥꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯌꯣꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯃꯇꯥ ꯃꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯌꯣꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯂꯩꯃꯒꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯥꯝꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯒꯤꯁꯤꯡ ꯉꯛꯇ ꯂꯩꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯥꯖ ꯃꯥꯟꯕꯤꯒ ꯂꯩꯔꯥꯡꯒ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯗꯤ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯅ ꯄꯥꯝꯅꯗꯕꯒ ꯁꯛꯇꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕꯒꯅ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯂꯩꯕꯤꯔꯝꯗꯦ ꯂꯩꯃ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯂꯥꯌꯦꯡꯅꯕ ꯁꯦꯟ ꯁꯨꯔꯦ ꯈꯟꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯁꯨꯛꯇꯣꯛ ꯇꯨꯝꯊꯣꯛꯇꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯊꯥꯖ ꯃꯥꯟꯕꯤꯅ ꯏꯇꯥ ꯂꯩꯃꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯁꯤꯡ ꯌꯣꯟꯕ ꯁꯤꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯪꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯅꯒ ꯂꯩꯅ ꯂꯩꯔꯥꯡꯅ ꯃꯥꯒꯤꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯤꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯕꯥꯅꯤꯒꯤꯗꯤ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯅ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯕꯤꯗ꯭ꯔꯦꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯂꯛꯄꯦꯜꯂꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤ ꯏꯇꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤꯗꯣ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯟꯅ ꯆꯠꯈꯤꯒꯗꯧꯔꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯇꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯅ ꯂꯩꯕꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯁ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎꯔꯤꯕ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯁꯥꯡꯅ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯅꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯑꯅꯥꯕꯁꯦ ꯂꯥꯌꯦꯡꯅꯕ ꯁꯦꯟ ꯁꯨꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯨꯕꯅꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯈꯪꯉꯦ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯍꯩꯕꯅꯤꯅ ꯐꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯋꯥ ꯊꯩꯗꯣꯛꯈꯤꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤ ꯏꯇꯥ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯏꯇꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯌꯣꯟꯕ ꯌꯥꯎꯕꯤꯔꯒꯦ ꯅꯪꯅ ꯌꯣꯜꯂꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯁꯤꯠꯂꯗꯧꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯅꯤꯅꯦ ꯍꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯅ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯌꯣꯟꯕ ꯍꯩꯇꯕꯗꯣ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦꯕ ꯑꯍꯜ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯆꯪꯂꯛꯂꯒ ꯁꯤꯡꯁꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯒꯤꯔꯥ ꯑꯍꯣꯏ ꯈꯨꯔꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯤꯡꯅꯦ ꯐꯖꯕꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯐꯖꯕ ꯌꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯈꯨꯔꯥꯕꯨ ꯄꯥꯝꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯃꯄꯨꯟ 5ꯃꯨꯛꯇ ꯄꯥꯝꯃꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯈꯨꯔꯥꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯣ ꯍꯦꯛꯇ ꯈꯟꯕꯤꯌꯣ ꯈꯨꯔꯥ ꯍꯣꯏ ꯍꯦꯛꯇ ꯈꯜꯂꯒꯦꯀꯣ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯂꯩꯅꯤꯡꯗꯦꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕꯩ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤꯀꯣ ꯊꯥꯖ ꯃꯥꯟꯕꯤꯅ ꯈꯨꯔꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯇꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯗꯣ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯁꯛꯇꯥꯁꯦ ꯂꯩꯅꯤꯡꯕ ꯆꯪꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯗꯦꯅꯦ ꯃꯁꯤ ꯏ ꯀꯥꯔꯛꯇꯧꯔꯦꯗ ꯂꯩꯔꯥꯡꯅ ꯉꯥꯏꯈꯣꯍꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯏꯕꯥꯅꯤꯒꯤ ꯁꯤꯡꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯁꯤꯠꯈꯤꯁꯅꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯗꯣ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯥꯎꯔꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕꯩ ꯑꯩ ꯇꯞꯊꯔꯕꯅꯤꯍꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯟꯁꯦ ꯁꯤꯡꯕꯨꯟꯁꯤꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯣꯝꯂꯒꯦ ꯁꯤꯅꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯊꯣꯝꯕꯤꯔꯨꯔꯅꯨ ꯑꯗꯣ ꯏꯕꯥꯅꯤꯗꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯄꯣꯊꯥꯁꯦ ꯂꯩꯃꯅ ꯃꯥꯏꯅ ꯌꯣꯟꯖꯅꯦꯕ ꯍꯥ ꯑꯗꯨꯅꯕꯨ ꯐꯔꯦꯗ ꯂꯩꯃꯅ ꯃꯇꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯁꯤꯡꯗꯣ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯣꯟꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯁꯨ ꯊꯥꯖ ꯃꯥꯟꯕꯤꯒ ꯂꯩꯔꯥꯡꯒꯅ ꯂꯩꯃꯅ ꯈꯠꯃꯟꯕ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯪꯃꯟꯗꯕꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯅ ꯂꯩꯃꯕꯨ ꯄꯥꯝꯕꯗꯒꯤ ꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯅꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯒ ꯂꯩꯃ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯥꯅ ꯇꯨꯡꯁꯤꯟꯖꯕ ꯁꯦꯟ ꯈꯔꯗꯣ ꯐꯤꯖꯤꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯂꯥꯌꯦꯡꯅꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯀꯧꯕ ꯆꯠꯅꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯆꯥ ꯊꯣꯏꯅ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯏꯆꯥ ꯊꯣꯏ ꯏꯃꯥꯅꯦ ꯑꯥꯗꯅꯦ ꯏꯆꯥ ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏꯌꯦ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯏꯆꯥ ꯊꯣꯏꯒꯤ ꯀꯕꯣꯛ ꯈꯣꯏꯗꯣꯝ ꯑꯆꯧꯕꯅꯦ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯊꯝꯂꯝꯕꯅꯦ ꯃꯗꯨ ꯆꯥꯔꯒꯅꯦ ꯅꯄꯥꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨꯀꯣ ꯀꯕꯣꯛ ꯈꯣꯏꯗꯣꯝ ꯑꯆꯧꯕ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥ ꯊꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯎꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯊꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯀꯦꯀꯣ ꯂꯩꯃ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯊꯟꯗ ꯆꯠꯇꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥꯅꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯊꯟꯗ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯦ ꯏꯆꯥ ꯊꯣꯏꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯨ ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯂꯩꯃ ꯑꯩꯅꯦ ꯉꯁꯤ ꯃꯪꯍꯥ ꯀꯌꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯗꯨꯗ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯅꯪꯗꯣ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯆꯠꯍꯟꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅꯦ ꯏꯁꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯒꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯃꯪ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯪꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯥꯞꯅ ꯆꯠꯇꯧꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯨꯔꯥꯃꯅꯤꯒꯤꯗꯅꯦ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅꯁꯨ ꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯤꯌꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯠꯊꯣꯛꯎꯔꯣ ꯁꯦꯟꯗꯣ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯄꯥꯏꯌꯨꯀꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯍꯧ ꯂꯥꯍꯧꯅꯤ
Hoi hoi. Laimana tholakpada mata anido thengnarami. Aduga mata aniduna moi ani sulaki haina inaraklami. Amaiba manigi yum yauduna mapurebagi anabado yengbinaba amaiba aduda haijarami. Amaiba adunasu harau harau yabiraklami. Aduga amaibadu puduna laima halaklami. Adaba thazaman biga lairangadi laimagi mapureba layengnaba purakpa sendo laimagi phijidagi huranduna lehaurami. Amaiba aduna laimagi mapureba bu layengduna hidak langthak semduna loiraba matungda laimana amaiba adugi awaman sendo pige haina tawa madamda sensingdo amata yauramdre. Laima nangna haiba wasibu senglabrane amukta hana munna yengone nangbo. Moi mapa aigi phijida haplagane khurabu kauba chalibado ando yauramdre haiba. Lambi daga tahorabra amukta chelaga yengusone nangbo. As othoni kai khreda tawriside. Lambi daga tahorabra amukta chelaga yenguso. As othoni kai khreda tawriside. Khura amaibana asu wana yumsida lakbiduna matam saangna layengba ngamdana lereklaba aigi anaba se layengbiraba kanda sen yaurumdre hairibasibu. Oh othoni kai khreda ko khura ai amukta lambi da tabra yengcheruke khura ngakta phambiram khoba. Oh ai na wana khara khara tungsinjaba sendubu karaidanu taramdoisibu. Ngai khoi bema laulo khura wa haiki napido hana amta teto kapkono khura nungai teko adugane nangi sendo nangna phana thirabasune phanglaroi aduna thiurano wana bane. Khura na piramliba hidak langthak singsei chang naina khura na haiba matamduda napure bese pijo kaishu tawroi yam thuna pharadabane. Adugane khura gi layang bagi awamandudi noi ani na hayeng kona leirakandane hara harauna hek thinbalo. Khura ne karisu waroba sawa tawroi ko. Adudi khura amu hannaba tawraki hidak se konadrabadi khura gi yumda hekta lauko. Khura aibu kari haigadabado khangdre. Karibu haidoribano hayeng se leirakandane khura haina naba phaduna napurebaga lakpado maduna khuragi apenba haibado oidoribanine. Ibungo naba thuna pharanida adugane isha nupiga hojik aigi yumda lakminaba mau anido moi anigane yam naksinana loina tinaganuko. Adudi khura chalego chale mi singsei onthona phatkhidradago hojiki mau haudong mi sangkabi manbi nupi aniduna soidana huramlagani. Moi ani gi maong matawdo yengbada yadeba. Kanano laima khura na mawani hairamlibase. Ita thazaman bika leirangani moi mapa. Moi ani da lambi da thengnabadagi moi ani su lakena khura amaibagi yumda chatminarubani. Oh ai wakhal tare soidana moi ani na nangi sendo huralamnani adunani khura amaibana su moi ani ga pundanaba hairamlibado. Moi ani bu aigi phijida yapa sendubo huralamgadrane huralamoida lambi da tahawbo oiramgani ai amukta thiruke. Ngasai moi ani na soidana ilakpada ai dusinba ama yaukhibane maduda moi ani na ibu kondna hugatpibane aduda soidana tahawbo oiramgani moi mapa ai mafamduda chelaga amukta yengluge moi mapa. Yare laima yenglurano mangkhradi mangjakhrasano adu laima aigi khongse amukta pairo ai ngahakta pothage. Ahoi moi mapa aisu pawagi khongse pairake ko. Ahoi hoi isana napagi somgi khongse ne hek pairo. Somdana thazaman biga leirangada laimadagi hural hoba sendu yenaduna kaithaldagi nga leiduna yam hauna chathoklami. Aduga laimadi mapurebagi mamangda noklabasu wana tungsinjaba senduna mangkhibada ahing tumba yadana hik launa kaplami. Asumna chayol khargi matungda nongmadi mata moi ahumna labukda piruk kengoi hekpa amuk chatlami.
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯃꯗꯤ ꯃꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯃꯛ ꯄꯤꯔꯨꯛ ꯀꯦꯡꯉꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯇꯥ ꯑꯅꯤ, ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯤ ꯄꯤꯔꯨꯛ ꯀꯦꯡꯉꯣꯏ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯟꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯞꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤꯅ, ꯍꯣꯏ, ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯞꯄꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯉꯁꯤ ꯄꯤꯔꯨꯛ ꯀꯦꯡꯉꯣꯏ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯦ꯫ ꯂꯩꯔꯥꯡꯅ, ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ, ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯄꯤꯔꯨꯛ ꯀꯦꯡꯉꯣꯏꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯍꯧꯕ ꯊꯦꯡꯅꯗ꯭ꯔꯤꯁꯤꯕꯨ, ꯅꯠꯇꯦ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯤꯕꯨ ꯄꯤꯔꯨꯛ ꯀꯦꯡꯉꯣꯏ ꯍꯧꯕ ꯃꯇꯝ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕ? ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤꯅ, ꯃꯥꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ, ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯛꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯍꯣꯏꯅꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯄꯤꯔꯨꯛ ꯀꯦꯡꯉꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯍꯧꯕ ꯎꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯂꯩꯃ, ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯍꯦꯛꯂꯒꯦ? ꯅꯪꯗꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯦꯛꯀꯟꯕꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛꯇꯤꯌꯦ꯫ ꯏꯇꯥ ꯂꯩꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯋꯥ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ, ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯁꯤ, ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯕꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯝꯂꯅꯤ꯫ ꯃꯝꯂꯅꯤꯌꯦ ꯏꯇꯥ ꯑꯅꯤ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗꯁꯨ ꯆꯦꯡ ꯆꯔꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯍꯧꯗꯦ꯫ ꯄꯤꯔꯨꯛ ꯀꯦꯡꯉꯣꯏꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯂꯩꯔꯥꯡꯅ, ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯁꯨ ꯅꯥꯕ ꯐꯗꯅ ꯊꯕꯛꯀ ꯆꯠꯂꯕꯗꯥꯏꯅꯦ? ꯍꯣꯏ, ꯅꯥꯕꯕꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯁꯥꯡꯅ ꯅꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯨꯕꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯐꯝ ꯂꯩꯇꯗꯅ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯂꯒ ꯊꯤꯔꯤꯌꯦ ꯏꯇꯥ ꯂꯩꯔꯥꯡ꯫ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤꯅ, ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯦꯃꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ꯫ ꯍꯣꯔꯦꯟꯅꯦ ꯏꯋꯥ ꯁꯨꯅꯤꯡꯗꯕ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯆꯥꯕ ꯄꯥꯝꯕꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯊꯦꯡꯂꯛꯏꯅꯣ? ꯅꯋꯥ ꯎꯅ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯉꯛꯑꯅꯤꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯔꯥꯡꯅ, ꯅꯪꯒꯤꯗꯤ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯕꯇꯪꯅꯤ, ꯑꯩꯒꯤꯗꯤꯅꯦ ꯐꯨꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯫ ꯂꯩꯃ, ꯅꯪꯗꯤ ꯐꯨꯕꯤꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ? ꯐꯨꯔꯣꯏꯌꯦ, ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯃꯩ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯆꯥ ꯊꯣꯏꯒ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤꯌꯦ꯫ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤꯅ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯀ ꯇꯧꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪ ꯅꯋꯥꯗꯨꯕꯣ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯀ ꯇꯧꯗꯦꯃꯤ꯫ ꯍꯨꯏ ꯑꯉꯥꯎꯕꯗꯧꯅ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯗꯣꯏꯒ ꯐꯨꯗꯣꯏꯒꯇ ꯇꯧ ꯂꯩꯌꯦꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯉꯟꯅ ꯉꯟꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤ꯫ ꯂꯩꯔꯥꯡꯅ, ꯂꯩꯃꯒꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗ ꯏꯀꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤꯗ꯫ ꯃꯥꯁꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯐꯨꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕꯅꯦꯕ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯐꯨꯗꯣꯏꯅꯣ ꯏꯇꯥ? ꯃꯥꯒ ꯑꯩꯒ ꯊꯃꯣꯏ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯅꯔꯒ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯁꯦꯡꯅ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯖꯩ, ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯥꯖꯩꯌꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯅꯗꯕꯤꯗ ꯐꯨꯅꯔꯒ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯄꯗꯨ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦꯅꯦ꯫ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯪꯗꯅ ꯂꯩꯃꯗ ꯀꯔꯦꯝ ꯀꯊꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯂꯩꯃꯅ ꯃꯩꯒꯨꯝꯅ ꯂꯪꯅ ꯉꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯆꯐꯨ ꯃꯥꯟꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃ ꯂꯧꯕꯨꯛꯀꯤ ꯀꯥꯆꯤꯜ ꯑꯃꯗ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯇꯥ ꯑꯅꯤ, ꯇꯨ, ꯑꯥꯗ ꯂꯪꯅ ꯎꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯀꯔꯥꯏꯗꯅꯣ ꯏꯇꯥ ꯂꯩꯃ, ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ? ꯑꯥꯗꯩꯁꯦ ꯎꯗ꯭ꯔꯕꯣ? ꯂꯧꯔꯤ ꯀꯥꯆꯤꯜꯗ ꯂꯪꯅ ꯎꯔꯤꯕꯁꯦ? ꯂꯩꯔꯥꯡꯅ, ꯍꯣꯏꯅꯦ, ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯣꯏꯔꯖꯥꯠꯅꯣ? ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤꯅ, ꯂꯥꯏ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯅꯅꯦ꯫ ꯂꯩꯃꯅ, ꯆꯪꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯁꯤꯔꯥ? ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ, ꯇꯜꯂꯤꯍꯦ, ꯂꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯏ ꯁꯔꯨꯛꯄꯨꯗꯤꯅꯦ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯅꯕ ꯆꯦꯟꯁꯤ꯫ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯕ, ꯆꯪꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯁꯤ꯫ ꯅꯪ ꯌꯦꯡꯒꯦꯒ ꯌꯦꯡꯍꯧꯔꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯆꯠꯂꯦ꯫ ꯂꯩꯃꯅ ꯆꯪꯂꯒ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯏꯇꯥ, ꯏꯇꯥ, ꯉꯥꯏꯈꯨꯋꯣ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ, ꯉꯥꯏꯈꯨꯋꯣ, ꯁꯤꯗꯤ ꯁꯅꯥꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯫ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤꯅ, ꯑꯍꯥ, ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯇꯥ ꯂꯩꯃ? ꯆꯐꯨꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯁꯦ ꯁꯅꯥ ꯉꯥꯛꯇꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯫ ꯂꯩꯔꯥꯡꯅ, ꯏꯇꯥ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤ, ꯁꯅꯥꯅꯦꯌꯦ, ꯁꯅꯥ, ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯂꯩꯃꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯧꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯫ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤꯅ, ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣꯕ꯫ ꯂꯩꯃꯅ, ꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ? ꯆꯐꯨꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯁꯦ ꯁꯅꯥ ꯉꯥꯛꯇꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯫ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ, ꯑꯣ ꯏꯃꯥ, ꯏꯁ, ꯁꯅꯥ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯁꯤꯗꯤ, ꯑꯩ ꯂꯧꯔꯒꯦ꯫ ꯂꯩꯔꯥꯡꯅ, ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯧꯒꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯈꯨꯋꯣ ꯏꯇꯥ, ꯀꯅꯥꯒꯤꯅꯣ ꯃꯄꯨ ꯊꯤꯔꯒ ꯄꯤꯕꯤꯈꯤꯁꯦ꯫ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯍꯦ, ꯃꯄꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯄꯨ ꯂꯥꯛꯑꯁꯨ ꯁꯨꯛꯄꯤ ꯄꯤꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯃ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦꯍꯦ꯫ ꯂꯩꯔꯥꯡꯅ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯇꯥ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ? ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯨꯜꯂꯦꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤꯅ,
ꯑꯩꯒꯤ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯕꯒꯤꯅꯦ ꯔꯤꯄꯤꯠ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯕꯒꯤꯅꯦ ꯃꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡꯅ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯅꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯂꯩꯃ ꯅꯪꯗꯤ ꯆꯐꯨꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯄꯨ ꯊꯤꯔꯒ ꯄꯤꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯣꯀꯣ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯍꯧꯔꯁꯦ ꯁꯅꯥ ꯉꯥꯛꯇꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕ 이반이 hꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯅꯥ ꯈꯨꯜꯂꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤꯅ 이따 ꯂꯩꯃ 이반이 ꯆꯠꯂꯦꯍꯦ ꯅꯪꯅꯦ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄꯗꯅꯦ ꯏꯇꯥ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯔꯤꯁꯦ ꯇꯠꯅꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯉꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯇꯥ ꯑꯅꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ 이다 ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯄꯤꯛꯈ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯩꯗꯧꯒꯅꯤ ꯆꯐꯨꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯃꯄꯨꯅ ꯊꯤꯔꯛꯂꯒ ꯄꯤꯕꯤꯔꯒꯦ ꯁꯅꯥꯁꯨ ꯏꯇꯥ ꯑꯅꯤꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯧꯈꯤꯕꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯒꯦ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯄꯤꯛꯄꯤ ꯏꯇꯥꯁꯤꯗꯤ ꯃꯔꯤ ꯇꯠꯅꯕꯅ ꯐꯔꯦ ꯂꯩꯃ ꯆꯐꯨꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕꯁꯨ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ ꯐꯠꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯃ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯋꯥꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯝꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯣꯊꯥꯔꯁꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯉꯟꯅ 이반이 ꯆꯪꯗꯅ ꯃꯄꯨꯗꯣ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯊꯤꯔꯒꯅꯦ ꯄꯤꯊꯣꯛꯄꯤꯈ꯭ꯔꯁꯤ ngasigiди ꯄꯣꯊꯥꯖꯧꯔꯣꯆꯣ ꯑꯩꯅ ꯆꯦꯡ ꯈꯤꯇꯪ ꯂꯧꯔꯛꯄꯅꯤ ꯃꯁꯤꯒ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯃꯥꯏꯔꯦꯟ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯄꯥꯟꯕꯗꯨꯒ ꯑꯩ ꯊꯣꯡꯂꯛꯂꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯐꯨ ꯑꯁꯦ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯝꯂꯒꯦꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯊꯝꯃꯨꯔꯣ ꯊꯝꯃꯨꯔꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯦꯡ ꯈꯔꯗꯨꯒ ꯃꯥꯏꯔꯦꯟ ꯃꯆꯥꯗꯨꯒ ꯊꯣꯡꯂꯒ ꯃꯆꯥ ꯊꯣꯏꯒ ꯃꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯄꯣꯊꯥꯔꯝꯃꯤ ꯂꯩꯃꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯨꯝꯊꯕꯒ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯐꯤꯉꯧ ꯁꯦꯠꯄꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃ ꯂꯩꯃ ꯏꯃꯥ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣꯅꯦ ꯂꯩꯃ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯟꯕꯤ ꯂꯥꯏ ꯀꯨꯝꯂꯕꯤ ꯅꯆꯥꯗ ꯀꯔꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯛꯄꯤꯒꯗꯕꯅꯣꯅꯦ ꯅꯆꯥꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯥꯎꯔꯝꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯑꯄꯪꯕꯤꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨꯀꯣ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯟꯕꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯎ ꯂꯩꯃ ꯏꯆꯥꯅꯅꯦ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯗ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯋꯥꯒꯗꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯂꯥꯛꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯏꯆꯥ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯁꯦꯡꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯕꯨꯛ ꯃꯄꯥꯎ ꯐꯕꯗꯨꯗ ꯄꯦꯜꯂꯗꯨꯅ ꯏꯆꯥ ꯂꯩꯃꯁꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯍꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯏꯕꯅꯤꯅꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯆꯥ ꯑꯄꯪꯕꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯊꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯁꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯅꯇꯥ ꯑꯅꯤꯒ ꯅꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯆꯐꯨ ꯑꯃ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯀꯥꯆꯤꯟꯗ ꯊꯦꯡꯅꯕꯗꯣ ꯃꯗꯣ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯒꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯆꯐꯨꯅꯤꯅꯦ ꯏꯃꯥꯅꯅꯦ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯑꯃꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯅꯝꯕꯅꯤ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯪꯗꯤ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯦ ꯅꯇꯥ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯃꯥꯏꯊꯤꯔꯦꯅꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯁꯅꯥꯁꯤꯡꯗꯣ ꯏꯇꯥ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯨꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯅꯗꯨꯅ ꯆꯐꯨ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯃꯄꯨ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯄꯤꯕꯤꯈꯤꯁꯤ ꯍꯥꯏꯖꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯇꯥ ꯑꯅꯤꯅ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯗ ꯄꯤꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯐꯨꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯃꯄꯨ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯄꯤꯕꯤꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯆꯐꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯇꯥꯗꯒꯤ ꯁꯅꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯗ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯄꯤꯔꯛꯀꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯃꯇꯪꯒ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯂꯧꯔꯨꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯌꯥꯔꯤꯅꯦ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯖꯔꯁꯅꯨ ꯁꯅꯥꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯆꯐꯨꯁꯤꯅ ꯏꯆꯥ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯤꯔꯕꯅꯤ ꯆꯐꯨ ꯑꯁꯦ ꯅꯨꯡꯇꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯊꯥꯎꯃꯩ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯈꯣꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯂꯨꯅ ꯅꯥꯟꯅ ꯑꯃꯥꯡ ꯑꯁꯦꯡ ꯈꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯕꯗꯤꯅꯦ ꯆꯐꯨ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯊꯣꯛꯀꯅꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯆꯐꯨ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯥꯡ ꯑꯁꯣꯏ ꯇꯧꯔꯕ ꯊꯑꯣꯏꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯆꯐꯨ ꯑꯁꯦ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯥꯡꯈꯤꯒꯅꯤ ꯅꯣꯏꯁꯨ ꯋꯥꯍꯧꯒꯅꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕ ꯋꯥ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯕꯨ ꯑꯆꯨꯝꯕꯔꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯆꯐꯨ ꯑꯁꯦ ꯃꯤꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯈꯤꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕ
Huraliba mioi adusu awafamda tagani. Aduga safu ase isa laimagi manakta amuk halaktuna laigani. Imana hairiba wasingse amata kauganuko. Aduga napuriba natana mi amatada haidokpasu yadeko isa laima. Wasingse hairamnaga lairembi ado mangkhirami. Nonganbaga laimana mapuraibada ngarangi manglal adugi wari pumbaliduna lairembina hairamba singado matay manaw changdana chafu adubu luna nana lai thamui thaduna latlami. Aduga lairembiduna hairambadu maksisumlami. Tha kharagi matungdadi laima yam nungaiba imung ama haibado oirami. Aduna laimaga mapuraibagana pukchel chawba ama haiba mapuraibabu layeng birambadasu cheng phau fajaba phirolda natana sensu mayam ama pibirami. Somdana thajaman biga lairangadi sana singdo mawa oktaba atanba singduna yon yondana chathokpaga nupi koibagada loina loikhirami. Aduna nongmadi mata aniduna laimagida kari lawbu yai haina lakbada chafu adu latuna yam nungaina lairamba ubadada thajaman bina ita laimana yam nungaina laisidi aikhoina phangkiba sana yoramba chafuse latlaga thambay oiredana. Lairangna natraga chafusibu sana yariba jalo yaudragadi laima matay manauna kari tawdana asuk yamna ina khundana sen paidoino. Aduga leida laira yung kayadasu karaidagi sena mateng pangdoino ba. Thajaman bina adudi asengbado khangnaba chafusi huralaga chengkhrasiro. Laima matay manausu mama mapa leijadaba angangsinggi chana thangnaba mafi marol yam kanna piringaisida. Hoi ita adudi huralaga maninglomda chengkhrasi. Laimana ibanida karimatasu tawba ngamgadaba sunataba sibu. Lao moy amulak pa nahalani ba. Lairanga thajaman bigana lairembi na piba laimagi sana thobo chafu ado huranduna maninglomda kanna chenduna khara lapna machi marum amada chafu ado thamlami. Aduga moy anina chafu aduda nang haure matagumna makhut aniduna sana yawbra haina humjilubadadi chafu aduda gilin ama tholaktuna moy anigi makhuta chiklami. Aduga thajaman biga lairangado khudak aduda tharo maro onduna yam wana I oduna sirami. Moy anina siraba matung chafu ado laimagi yumda laimana thamba mafam aduda amuk halaktuna lairami. Asumna kalakmi hausawba mabuk phattabi mata anina sikraba matung laimadi masanupa ama amuk phangjaduna hanadagi nungaiba miyamna sunung sibiba oibata natana inak hena khunduna nungaina pankhirami.